FSF-varspå er um, er har vi senast i Viknar, ett av månader Vi är runt i landet och pratar vi kärföringar och gasar även allt för en förhållbarhets av i folk om kommande omfärd som ska läggas till vikskift i FF-dalltning. Hetta vikskift i snäck undantag, vi är er erfarna. Jag vill se näka kallas för Holy Grail i förhållbarhetsbarn som måste vara här. Studie, nutja studie tja dei viko og tru i Og vi sunnar meg her, her vi er Leiv Fredriksen, utrottar redaktører tja Kringgrafsson, og sånn leis tru i tvei. God dag, Jo, god takk. Eh, det flesta kjenner de sjølvande fra eh Kringgrafen og Charles Pub Berselia. Eh, er det er et spennande job at hava at det tekkes av folk nå så Ja, det er det absolutt at at det privilegiet som er ute i at man slipper at lyve hvor jo om bæger her heima og æsni er og Åtanlands og det er så halt og at folk som man kjemmer i kontakt med og Tak mæs sé at utan tei falsnu utan tei smuð oft í skutja og skutja ans meiri atan ofta oft at tei smuð er snæ fatra og í telefonin sé at sé spor til so tei er eitt øllast størst netverk sum tað og Vis mig fel med någon vitt livas nu olja gott ut i apparaten som är att han för att utsätta fel inne här och allt det är skollbotten arbete det är helt helt enast antant och det är rätt väl fungerande är snart skollton det är man kan säga att det är professionellt arbete och amatörstyre det flesta fångar pengar för är e, oymende mer att ta man som tog eh, så so, man man har en generell generell an och har fyra utdrotten och är som det är oymende mer att ta du som utle er kanske marginal utdrotta grinder av imskonstläge ta kunde ja, allt från från botcha till bridge eh an och har kanske så kvar som man arbetar visst tänker nog

i biten av det. Og det samme er hent vi øyne nekken øren og utrettet greien som jeg har vi er gjør. Så jo jo, han utrettet er hoen, han vekser. Vi drar verre til dømmes, nå nevnte han, han tar verre til bridge. Og det men det er ganske almentlig uh, journalistisk research. Så må man uh, ta seg ved folk og er, man tenter kameraet, for det er hva det er for nekken. Då börjar vi se att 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 at man kommer vad gör om och vad det är er, er några händelser som står framalle och i minnen någon jag tar så här så det blir ju utlever en men men det kan ju vara det nästa lite ting som Det Ta ärta och här är det ganska allra mest och som man uh, nästan man minns tror jag till uh, för det första är det ju spännande och så gångs jag för rond och till rulla sluttlet, men det som alltid händer är sen till otroliga kaotiskt till man flyr från en stad till ett annat. Og samstånd som det er uh, spennende til avbjørende, så er det avlokshalige av strevige eisen. Det er ikke noen utflukt av ferie av Atchalajt. Og jeg minnes det var jeg eller for eit. Da skulle vi tatt ved en avbeinleis-sending, og jeg skulle avbein tatt for flåpåspillere rundt av vei og helene av lærkene. Og hva er det nok slengt etter i måneden? Og det skal jeg gjøre rukkene for, og jeg skulle inn i en avbeinleis-sending til dere. Da sendte vi avbeinleis til ferie.

Vi ieon, nu er i det er som vi får geografiskt, noen og i fyrre, og nå er Soria-linje til å vi, og jeg er oppe i 41 fjerde nye, men vi får så helt sikkert få vi tepe opp at i beste delt. Og som at det er uh, fotballen og det er vel geografisk dekker, så hever alle bygdene og til å bo vi. Og det er naturlig det blir alltid godt public service, altså vi kommer ut uh, til alle bygdene og i trygt vei og får dekker alltid bra. Så det er alltid godt for hittjøren, det er mest jeg ved det, er glede Så er det til at heila skal snikva seg om, nemlig at trettanda omferd og i FO-deilning og Disney Reser, B6-38, kjennes og i HB Skala Votsingor, i Bestreimer og i Efter, altså somdegn og mannadegn er det AB som teker imot der KOI. Og Leivor 2, ja, man må si at det er hissen i oppgavet og farst i det, at det er faktisk nok sånn ekkur spennende ting som kan henda nu i trettanda omferd, og vi leit jo ut vi i B6-38, vi sekk vidat hos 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 hos

en och det är rikt att då så att jag ska hämta och i mot B60 eller så allt annat än en seer till B60 det är väl really riskant. Och hit jag hade ett stationus chamber B60 där Rick Paulsen man tar sig om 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 um, bredden där kanske så som så äh,

Så er det, ja, det er ganske for, for dramatisk å si at lagt ned men Esther er med å skala for han og Karmel om dyster med denne så i og hape, og i mynda vi dere spiller, og dere kommer vi i tanken at denne så i vinda dyster på 6, vinda dyster, så er det sti, eh, og som eh, akkurat kameramauer hans Erik pointerer i, så er det omgat hent, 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 så Ja. Det lukker for meg ja, det er ikke med, Men uh, ja, statistikk, det, det er sikkert vi ikke på. Det gjør jeg altså ikke. Men uh, som sagt, som du nevner, NSOI og HAP, det er en liknande sted for begge feilene, tog jeg at skulle de NSOI vunne, så er det jo ikke så lenge at han får HAP til andre plasser som er i stedet, tror jeg at det er en europeisk kan få Og henne vant det er at nettopp har vi kunde få en omtrallende sted, NSOI-spiller, ALO-spill,

ja, um, det kan være bra vi, absolutt. Så det skal la deg takk mot det vutsinje, og skal la hever vuts, man må si, ser avstøv ut ursleid, og her vutsinje er et eller annet sted, jeg vet ikke, det er bryr så spekla kom gong, det så er så utgjelt for, men det er man sagt noe enn er rom og tog, ja, men jeg halte at jeg sa, selv jo sett noe, jeg sa at han disse måte, at jeg skil, jeg skil, jeg skil, jeg skil, jeg i jeg skil, jeg skil, jeg skil, jeg skil, jeg skil, jeg skil, jeg skil,

til skala og vinna rattelig og i eisne er og særlig at vi uh, at det er tidsjøs som er skala har mistet sin tur av tur som det kommer det er, man, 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 bryr, huxa, okay, vi man blir man blir huks ok ok nå blir vi men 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 skalar at lesa meg potensiala til at mövliga yvliga at er så langt oppe enn men er alltid at uh, det er størst nok om det finst styrk. Så da sørste søndagssøsyn til Ebesreimur, tenk mot UIF Ebesreimur, vi er noen fraløkende utslitt i Gundadale, og UIF, må man sige, er, er veldig å stegge opp. UIF er alltid, jeg kan sige, er beint ut i er krepp. Jeg har det er da seks eller skjeitest, tror jeg, utan jeg sier, og det er, kan man sige, en økgrunn distig av timen som uh, tar ikke å finne på sjuret, at det er oppover, det er alltid ikke man kan sige. Det er ganger, ja, beint ut av hundtene til UIF.

ja, og finne sammen og, og regne løse til at det er alltid at det er et liv som blir lykkes <laughs> til at det er krepp. Og så er det sørste det som er sinne til altså måne kvølte til det som er til API og hva og i klakksjengrafing og en finansier og

Jag kan lukka vi märkja lata fyrst att det blev en, man säger, en saftig cocktail i Klaxvig. Vi tar det över uh, tryggsvarst om jörska i haun och sol i Klaxvig och hape tappte i haun och kaj i vann i Klaxvig. Det var, also, man säger, det blev ju en bättre dag för Klaxingar. Ja. Men uh, eh, ap, som jag har skilt så halte at jag att såren fäkta femta gola korsdus. Han fyrtta ur var inne här så här appet her anna sjá altså tampasten blir örkla vel stabiliserar við honum og Dimitri Jankovic.

En sån här stämma kan väl och så kanske många andra går kan gå till. Nu är det väldigt bra att köra och så ganska han att och Ja, Jag har ju som, som uh, favorit, men uh, ja, jag vet inte. Man börjar att AP och hemmavarande, det man får komma. Men nej, det är favorit. Og skal man skåre noe bolig på enk her nå, så er det noe en av så løsene her, at det hva i høyde godt så forberedt for jer er godt. Dessene er altså oppe i 6-8 år så i høyde skala, vutjengur, i bestreimer og i høyde, altså sundegn, og mannadegn er det APK og i. Lære for sikkert, takk for at vi slapp inn og njøyde av dette her deilige, utmøyde studietjøyde her, og alt er best fremtiden. Takk, så